Guys, ketemu lagi dengan Naomi. Hari ini Naomi mau review highlight terbaru. Jadi ini belinya di KKV ya. Jadi ini made in China, tapi ini kayak warna Korea gitu. Jadi kita dapat 6 warna. Pertama kayak warna apa ya? Kayak warna peach ya. Terus ada juga warna biru. Ini highlighter ya namanya. Ini kayak warna pink. Naomi bukain ya. Ini warna peach. Ini kayak oranye ya. Ini ungu. Dan terakhir adalah warna, ini sebenarnya kayak Tosca ya, tapi ini bukan Tosca tapi hijau. Jadi gitulah. Ini adalah semua highlighter Naomi. Yang ini punya adik Naomi ya, biru. Dan yang ini punya Naomi 5. Jadi gitulah. Highlighter ini harus kayak apa ya, lucu loh ya. Jadi gini, Naomi tunjukin ya, pakai contoh warna pink ya. Kelihatan nggak sih? Kayak M. Nggak kelihatan ya M-nya. Kita pakai warna yang terang cerah aja ya. Harus yang tua gitu. Jadi kayak gitulah. Terus di sini ada tulis. Gak kelihatan nih tulisannya. Rambut Naomi itu kelihatannya pendek ya, tapi kalau di belakang jadi panjang. Jadi Naomi punya warnanya banyak banget ya. Kapan-kapan Naomi akan review menggunakan highlighter. Jadi Naomi perlengkapannya ada highlighter, washi tape, terus habis itu stiker per box ya. Gitu aja ya guys. Jadi itu aja peralatan jurnalnya Naomi. Buku jurnalnya Naomi ada 4. Tapi yang paling Naomi suka itu yang besar itu, yang ada magnetnya. Gitu lah. Jadi gitu ya guys. Naomi belum punya yang cutter itu karena Naomi mau beli. Jadi kapan-kapan Naomi akan videokan ya kalau Naomi udah punya semuanya. Oke deh. Ayo. Ini HP-nya ada apa? Dadah.